Selâm aleyküm sayğılı dostlar, ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Biz Canerten epiñizni selâmlaymız ve ümüt etemiz, bugünki yayınımız da ğayet meraqlı keçer, işte, daim olğanı kibi. Ve bugün studiyamızda bizde ATR telekanalınıñ ansambli, onıñ yolbaşçısı Cemil ağa Karikov ve bizim solistlerimiz Güzel, Afize hanım Kasara ve Asan Bilâlov. Epiñizge Hoş keldiñiz aytamız. Ve, Cemil ağa, endi bizim seyircilerimiz bunı duymadılar, elbette, lâkin biz bunda duydıq, işte, ansambl bir afta devamında Poloniyada bulundı. Bizim yayınımız kene de çıqtı efirge, lâkin siz o zamannı Poloniyanı ziyaret ettiñiz, işte, nasıl oldı bu ziyaret, nasıl teessüratlar? Menimce, pek yahşı keçti seyahatımız. Biz anda iştirak ettik beşinci halqara festivalinde. O festival keçti Vrotslav şeerinde ve pek çoq icadiy kollektivler, yani çalğı taqımlar iştirak ettiler biznen beraber. Poloniyadan, Almaniyadan, Serbistandan ve ilâhre. Ya, işte, o festival, festivalniñ adı, festivalniñ maqsadı nede? Tek köstermek, tanış etmek ve ne içün Poloniyada ötkerile? Aslı, bizleri çağırdı anda karaimlerniñ cemiyeti. Demek, karaimler. Ve biz mahsus bir qaç tane yır ve nağmelerni repertuarımızda aldıq ve icra ettik. Elbet, ondan da ğayrı, elbette, eñ birinciden qırımtatar muzıkanı kösterdik. Ve ne aytmaq mülkün, pek sıcaq bizlerni qarşıladılar. Çünki şimdi men öyle aytsam, belkim, Doğru olur. Biraz Avropada yaşağan adamlar, olar alışmadılar bizim muzıkamızğa. Şarq muzıkası, e, mümkün aytmaq. Ebet, ve o sebepten, işte, pek sıcaq qabul ettiler bizlerni. Men añlağanıma köre, işte, diger iştirak etken kollektivler, ansambller, olar episi Avropa, ziyadece Avropa ananelerini taqdim ettiler. Elbet. Ve pek bek bizlerni pek begendiler ve inşalla öyle ayttılar, kelecek sene de kene de inşalla niyetlendiler bizlerni çağırmağa. O festivalniñ adı Kaleidoskop kultur, o sebepten çeşit-çeşit regionlardan, Poloniya regionlarından da iştirak ettiler, balalar da iştirak etti. Cemil ağa, demek Poloniyada karaim cemiyeti büyük ve anda olar çalışalar, böyle tedbirler ötkerile. Nizar bey, nasıl saña aytayım, yoq, o qadar da büyük degil, lâkin poloniyalar meraqlanalar. O muzıkanen, o kult, o medeniyetnen. Ve, işte, siz o festivalde iştirak etmek içün mahsus programmanı da azırlağan ediñiz. Elbet. Çünki bizlerni aslında çağırdılar fevral ayında, biz laf ettik. Aselet ertece, e? Ebet, ebet, ebet. O sebepten biz azırlandıq ve olarnıñ teklifleri bar edi. Ayttılar, mülkün olsa bir qaç tane yır Qaraim tilde. Lâkin ne aytmaq mümkün, bizim tilimiz ve qaraylarnıñ tili aynı. Bir 90% aynı, menimce. Sözleri bir. Elbet. Demek, qırımtatar tilinde yırlaysıñ ve o ola karaim tilinde. Ve qaraylarnıñ yırları ve bizde icra etilgen yırlar pek çoq aynı yırlar. Misal içün, biz Yırladıq bir qaç tane yır, olarnıñ arasında biz yırladıq Bağçalarda kestane. Olar da bu yırnı pek yahşı bileler ve qabul eteler. Ve ne aytmaq daa mümkün, olarnıñ pek meşur ses sanaatçısı bar edi, Anna Balcı. İşte biz YouTubeten tapıp bir qaç tane yır aldıq ve mahsus azırladıq onıñ sesinden. Ve, Cemil ağa, daa bir şeyni soramağa isteyim, bu da pek meraqlı. Siz anda ziyarette bulunğanda tamam Avropa birinciligi da olıp keçe edi, yarım final oyunları, ğaliba, işte, duyula edimi Poloniya? Ebet, ebet, anda da biz. Siz Lvov şeerinde bulundıñız. Ebet, ondan evel biz Lvovda öyle bir fırsat bizde bar edi, doquz saat qadar biz gezdik Lvov şeerinde, anda tap fan-zonağa da kirdik. Oynamadıñız futbol anda? Yoq, biz Qırımtatar milliy futbol. Futbol oynamadıq. Soñ Vrotslav şeerinde de aynı fan-zona bar. Lâkin menim içün pek meraqlı edi eski şeerni baqma, ebet. Men Poloniyada bir qaç kere oldım ve ondan da ğayrı çalıştım anda bir buçuq sene qadar. Lâkin men çalıştım Krakov şeerinde. Ve ilk defa, yani birinci kere oldım Vrotslav şeerinde ve pek begendim. Şeerniñ özüni. Şeerni begendim ve eski şeerni begendim. Pek çoq universitetler, soborlar, on üç, on üçünci, on dörtünci asırğa ait öyle bir binalar bar Vrotslawda. İşte, pek meraqlı, qıymetli dostlar, men ümüt etem, şimdi yañğıraycaq yır de bekim bizlerge o soborlarnı, o şeerlerni aqılğa ketirer, tasavur etmege yardım eter. Ridvan bey, o ekinci yır, inşallah, yardım etecek. Birincisi karaim yırı. Birinci karaim yırı olacaq. O, bu yırnı, işte, elbette, Anna Balcın sesinden men aldım ve biz tırıştıq onı yapma ve büyük ustalıqnen Afize hanım ve Asan bey icra ettiler. Ve olarnı da, ne aytmaq kerek, elbette, pek sıcaq qarşıladılar. Duet şeklinde demek biz. Elbet. İlk kere yañğıracaq. Duet şeklinde lebleveci, aslında lebleveci. Lebleveci, leblebeci. E. Aslında bu türküniñ doğru adı leblebeci. Yani rus tilde nas tercime mümkün etmeye, prodavets goroha. Noqut. Noqut satqan adam. İnsan. Noqut satqan adam aqqında bir yır. Demek, Asan nohutnı sata edi, Afize hanım evde nohut bitti, keldi nohut almağa ve mına böyle acayip yır peyda oldı. Keliñiz, diñleymiz, işte nasıl subet oldı bu eki insan arasında. Leblebitse un eliyor, leblebitse un eliyor, On parmağın qınalayır, on parmağın qınalayır, Beş on altın sıralayır, beş on altın sıralayır, Hale, hale, hamur leblebi. Hamur sana, savur sana leblebi. Hamur sana, savur sana leblebi. Çıqtım baqtım qap-qaranlıq, Çıqtım baqtım qap-qaranlıq, Qapunı yaptım aralıq, Qapunı yaptım aralıq. Ulan etme zamparalıq, Ulan etme zamparalıq, Halle, halle, hamur leblebi. Hamur sana, savur sana leblebi. Hamur sana, savur sana leblebi. Çıqtım baqtım bacasına, Çıqtım baqtım bacasına, Töşek salmış qocasına, Töşek salmış qocasına. Beş on altın gecesine, Beş on altın gecesine, Halle, halle, hamur leblebi. Hamur sana, savur sana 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 leblebi. Qıymetli dostlar, işte biz diñledik subetni nohut satıcı adam, insan arasında ve alıcı arasında. Lebleveci edi yır, bu karaim halq yırı yañğıradı bizim yayınımızda. Endi devam etemiz. Nevbetteki yır poloniya tilinde, yani leh tilinde olacaq, Cemil ağa. Ebet, biz işte pek çoq tüşündik ve... İlk sefer yırlasazım. Elbet, ebet, birinci kere. Bir yıl evel, işte, menim talebem Riana Kadırova icra etti, o da lehçe. Şimdi biz de cesürlendik ve çoq tüşündik, nasıl sürpriz yapayıq anda, Vrotslav şeerinde. Ve Anda musafirlikke kelgende, e? Elbet, elbet. Ve taptıq, men taptım bir cıyıntığında, bir cıyıntıqta, işte, eski halq Poloniyalıñ yırını ve cesürlendik onı icra etmeye. Şimdi icracılar özleri aytsınlar, ebet. Nasıl oldı bu işte leh tilinde icra etmege, Afize hanım? Baqıñız, biz yol boyu ketkende poyezdde, ebet, yol uzun, laf etip, işte, repetitsiya yapıp, böyle Cemil bey Böyle ayttı, bir polskiy, poloniya tilinde bir yır yırlasaq güzel olurdı. Tamam duet kibi yaptıq onı. Güzel, meraqlı oldı. İşte, başından ebet seyircilerden böyle afu soradıq, eger bazı sözlerni, bazı degil, episi böyle doğru olmasa, af edersiz diye. Güzel qarşıladılar. Begendiler. Begendiler. Aslı Asan bey çoq begendiler. Asan bey, şey, nasıl qolayca poloniya tilinde laqırdı etme ya da qırımtatar tilinde laqırdı etmege? Qırımtatar tilinde yengil laf etmege. E, o leh tili. Pek qıyın. Aslında Cemile ağa, qıyın, dünyada eñ qıyın tillerden biri, e? Men azçıq da qorqtım o tilinde etot yırlamağa. Neçün? Olarnıñ tilini men bir kere de laf etmedim. Tiliñ aylanıp olamadı bir sefer. Tilim aylanıp olmadı, lâkin biz yırladıq. Amma da laf ettik. Nasıl qabul ettiler? Çoq güzel qabul ettiler. Aslı ümüt etmediler, bu Qırımdan kelirler, bu böyle toplulıq da Neme, olarnıñ tillerinde yır aytarlar diye, amma çoq güzel qarşıladılar, sıcaq. Bu bir sürpriz oldı, e? Çoqusı adamlar, anda eşitken adamlar biznen bağlamasını biznen yırladılar. Yırladılar, e. A, olar bileler bu yırnı. E, ebet, olarnıñ yırları. Bu yır pek populâr Poloniyada. Şimdi biz icra etecemiz, Ridvan bey, şübesiz sen de şimdi Bizge nakaratta yardım etesiñ, yani bağlamada. Adı ne, adı, yırnıñ adı? Tı ze mne şıciş cevuho. Bu noğayca bir şiir ğaliba. Keliñiz, diñleyik, men endi cesürlenmeycem adını aytmağa. İşte, poloniyalı bir yırı. Tı ze mne şıciş cevuho. Aha, pek güzel adı bar. Qayadan Mına böyle acayip yır, qıymetli dostlar, diñledik. Adı nasıl? Ti ze mne şçediş devuhu. Aha, acayip. Ve işte siz ayttıñız, mühlisler de sizlernen beraber yırladılar bu yırnı, e? Elbet, yırladılar. Bilesiz, mında, Redvan bey, men aytmağa isteyim, bu yırnı yırlağanda, bağlamasını yırlağanda, mağa öyle duyğular kele, men Tirol adamlar arasında oturam, biranen, bir dane krujka biranen, hop-hop, hey-ciha, dep yırlayım bu yırnı. İşte biz yayınımıznıñ başında aytqan edik, o binalarnı tas hayallarğa ketirgen, o soqaqlarnı işte aqılğa ketirgen yır, mına bu yır aqqında biz aytıp keçtik ve kerçekten de işte bu añaneviy Poloniya eserlerinden, doğrumı, duyula. Elbet, elbet. Kerçekten de Asan bey aytqanı kibi, ve nevbetteki bizde olacaq endi biz Qırımğa qaytamız ve bizim qarbaba dedelerimiz, qartana, işte bitalarımız yırlağan rubrikamızğa keçemiz. Cemil ağa, asılında siz Poloniyada olğanda bizge bir qaç insan endi telefon açtılar ve teklif ettiler bir qaç qaramanlarnı. Men ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda biz olarnı da köstererik. Elbet, biz mahsus Qırımnı gezecemiz ve elbet tırışacamız istidatlı bizim adamlarımıznı yazmağa ve televizion vastasınen köstermeye. Eminim ki, hazinemizde daa pek çoq Güzel, acayip yırlar daa bar. Ve qıymetli dostlar, añlağanıñız kibi, şimdi biz bu yañı rubrikamıznı taqdim etmege isteymiz. Sizlerge ise men aytmağa isteyim, buyurıñız, qoşulıñız yayınımızğa, özleriñiz aqqında bizlerge malümatlar beriñiz ve biz soñra sizlerni mıtlaqa ziyaret eterik ve sizde de öyle imkân olur Yırla sazım programmasında icra etmege. Mermer taşlı avutlarda Mermer taşlı avutlarda Oynaşırlar balıqlar. Yüregimni sarıp tañ aldı, Qayğıñ asret yanıqlar. Yüregimni sarıp aldı, Qayğıñ asret yanıqlar. Er sabadan er sabaya Azbarımızdan geçersiñ. Er kezlere selâm berip, Meni de yaqıp gezersiñ. Er kimlere selâm berip, Meni yaqıp gezersiñ. Qapımızıñ ögünden geçmediñmi, yaraman? Yüregim yandı, tutaştı, Seçmediñmi, yaraman? Yüregim yandı, tutaştı, Seçmediñmi, yaraman? Naslıñ etip añlatayım Saña olğan sevgimni? Bazıda bir tutalmayım, Sevdalıqtan kendimi. Bazıda bir tutalmayım, Sevdalıqtan kendimi. Qıymetli dostlar, bu bizim ayrı rubrikamız edi. Men kene de tekrarlayım, eger siz bizim yayınımızda icra etmege isteseñiz, bizlernen bağlanıñız, haber etiñiz ve mıtlaqa sizlerde de öyle imkân peyda olur. Mına, bizim musafirimiz Güzelde böyle imkân da peyda oldı ve Güzel endi bir qaç yayınlarımıznı yaraştırdı. Güzel, menim bilgenime köre, işte, sen Poloniyağa barmadıñ. Seni almadılar ya da sen özüñ barmadıñ? Yoq, davetname menden daa evel. E, men şaqa etem, elbette. Lâkin men bilem, bundan ğayrı sen diger bir çoq ülkelerde işte bulunğan ediñ, doğrumı? Ebet, bulundım. Çoq memleketlerde bulundım. Çoq kontsertlernen bardım anda. Ve güzel ya sevimli memleketiñ barmı? Qayerge sen sevesiñ ziyadece Barmağa, bilmeyim, bizim vatandaşlarımıznı rast ketirmege. Türkiyege elbette sevem çoq barmağa. Kanadada oldım, anda qırımtatarlarnen qonuştım. Soñra çoq, üç kere men Romaniya memleketine barğan edim, anda. Anda türk halqara festivali olğan edi. Çoq genç yaşlarımız, bizim, bizim, bizden de bir grup ketken edi ve başqa türk tilinde laf etken memleketlerden yaşlar anda toplaş, toplanıp, anda işte bir Bu kontsert. mahsus yaşlar içün, e? Yaşlar değil, amma mından da çoq. Ziyadece yaşlar edi, mından. Ebet, mından, yoq, mından çoq qartlarımız da ketti anda. Olğan edi. Soñra meni daa davet ettiler, amma menim balam küçük daa, men barıp olamadım. Anda çoq sevindim, çoq qonuştım bizim qırımtatar halqlerimiz, çoq acayip adamlar, çoq sıcaq, qırımtatar tilinde tek laf eteler, olar bu bizim tilimizni Saqlap qalmağa tırışalar. Tırışalar ve saqladılar. Cemil ağa, anda ziyadece, işte, Romaniyada ziyadece bu çöl taraf medeniyeti, e, darqalğan, işte, inkişaf etmekte. Elbet, men öyle añladım. Elbet, o, bizim eski tilimizni saqladılar ve, elbette, çöl şivesinde ekseri alda laf eteler, qonuşalar. Ve bugün de, biz endi aytıp keçtik, bizde, işte, yañı Noğay bülbüli ösip kelmekte. Güzel aqqında biz endi keçken yayınlarımızda ayttıq. Ve bugün de, işte, bugünki yır de bunı daa bir kere tasdıqlay bilecek. Bizde Alçaçıq uyniñ töpesi. Bu da tamam çöl taraf yırlarından. O yır aslında pek populâr milletimizde, lâkin biz şimdi çöl variantını icra etecemiz. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik Güzelniñ icrasında Alçaçıq uyniñ töpesi halq yırı. Men anamdan qalğanda sabiy edim alay, Men anamdan qalğanda sabiy edim alay, Şu künlerni körermen demey edim alay, Şu künlerni körermen demey edim alay. Men bu cerge bir keldim, cılamay taymay alay. Men bu cerge bir keldim, cığılmay taymay alay. Kiçkenesi tanımay, büyükeni de saymay. Kiçkenesi tanımay, büyükeni de saymay. Ana yılım, ana. Alçaçıq quyunıñ töpesin Qorulamañız alay. Alçaçıq quyunıñ töpesin Qorulamañız alay. Meni ğaripniñ öksüz dep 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 Qorulamañız alay. Alçaçıq quyunıñ töpesi, qıymetli dostlar, yañğıradı Yırla sazım programmasında biz devam etemiz. Ve Güzel, asılında bu çoq yırlar arasında seniñ sevimli yırlarıñ barmı? Episi yırlarnı sevem. Episini. Men bilem, bugün bizde daa bir meraqlı yır olacaq. Asılında, men tek şimdi adını bilem. Adını men ilk sefer eşittim. Ve Ay-vay sarımsaq, demek, adına köre bu şaqa yırı, e, Güzel? Qandan peyda oldı aslında bu Bu şaqa yır, bu Romaniya halqından eşittik bu yırnı. Anda sarımsaqnı ziyadece seveler. Yoq, bu yırnı maña Cemil ağa teklif etti. Amma men anda Romaniyada olğanda çoq yırlarnı eşittim. Anda bir toplantılar olğan edi, toplaşuvlar. Ve Romaniya halqı anda yaşağan bizge oynağan ediler ve yırlağan ediler öz yırlarını. Bizim yırlarımız da anda oldılar, 12 ördek olar, Ay çalaşım, amma azçıq sözleri Başqa, e, sözleri? Başqa değil, şife, şivesi, şivesi çoq noğayca böyle. Amma men anda eşittim, yırlarnı mında yırlamağan eşitlerim, eşittim. Bu yırlar bunda yoq oldılar, Cemile, unutıldı. E, öyle oldı ki, işte, Çoq yazıq ki, bu yırlar unutıldı. Lâkin biz tırışamız kene yañı hayat bu yırlarğa bermeye ve inşalla, men bellesem, milletimiz bu yırlarnı pek sıcaq qabul eter. Çünki bu, aslında, qırımtatar halq yırları. Demek, şimdi yañğıracaq mına bu Ay-vay sarımsaq yırı bunda, Qırımda icra etile edi aslında, siz eşittiñiz? Men eşitmedim. Men eşitmedim. Bizim yayınlarımızda da iç bir yerde olmadı. İlk sefer yazılacaq. Ay-vay sarımsaq, bu şaqa yırı. Elbet. Pek meraqlı, qıymetli dostlar. Biz şimdi diñleycemiz bu yırnı, lâkin men neni qayd etmege isteyim, işte, bunınen biz yayınımızı yekünleycemiz. Ve daa bir şey, bizim müendisler aytqanına köre, tamam Romaniyada bizlerni eñ çoq ziyaret eteler internet vastası ile. Ve men eminim, işte, bu yayınımıznı seyir etkende olar, belki, ziyadece endi quvanarlar bu yırnı eşitken soñra. Ve daa bir şey, qıymetli dostlar, bugün bazar künü ve endi tezden Kezlev dolusı toy çalğıcıları festivaliniñ canlı efiri bizim yayınımızda. Onıñ içün onı da, işte, baqıñız, mıtlaqa baqıñız, bugün ğayet meraqlı olacaq. Ve yayınımıznı yekünleymiz. Epiñizge büyükten-büyük teşekkür ve şaqa Ay-vay sarımsaq yırı bizim yayınımıznıñ soñunda icra ete Güzel. Buyurıñız.